Abenegihugu bamaze gufata umurindi w'ibikorwa, harakenewe rero indongozi zerekana neza inzira umwe umwe wese ariko ajamwo. Ubwa mbere ni uko umwenegihugu wese yokora yisunze imbona kazoza y'igihugu giteye imbere. Irya mbona kazoza rero ntimugire ngo yavuye hagufi, kuko yavuye no mu bikorwa vyanyu nyene. Ntushobora kugira urupapuro rw'inzira ngo uce inzira utabona abazoyicamwo. Twarabanje turabona ko Abarundi ari abantu bakerebutse. Twe twararavye dusanga Uburundi burafise ibikwiye vyose kugira ngo iki gihugu gitere imbere. Ahubwo twari twabuze uburongozi bushobora kubitunganya neza, vyaba ibikorwa canke ubutunzi bw'igihugu. Ubu dukeneye ko igihugu rero kiba ari igihugu kirimwo urutonde, kirimwo discipline. Musitanteri rero ntuze wemere ko abenegihugu bawe biyahura. Hariho abiyahuza ibiyayuramutwe, hariho abantu b'imborerwa kabaye batagishobora no guterura itafari. No, ivyo vyose nivyo vyo gukurikirana. Emwe ivyo barazobiguhora musitani. Canke bari kwirigara, uzoba kure kwirigara uca ubajana ahantu bakora ibikorwa. Komine ubura ironderera umurima mwiza, baca birirwa bararima. Niyarima kabiri adahembwa azoca aja kurima iwe. Tuzoca tubafata tubajana kubakoresha. Umenye yuko uri pasitori, ni wowe ufasha musitanteri kwigisha bajya urongoye mu ishengero ryawe, ubigishe b'abantu bameze neza batonze. Mwebwe rero abafise amashirahamwe mwese ndabasavye mube ibishikizo vy'abamusitanteri ba Buramatari mu guhimiriza abenegihugu. Namwebwe ncabwenge mwese, abarimu ku mashure nimwe muje kwigisha rujya rwaruka, mukagwigisha gukunda igihugu, ntiruze rugwe mu mutego twebwe twaguyemwo abakuze. Mumenye yuko musitanteri atwara intama, atwara abantu baciye ubwenge bashobora kumwunganira, avuga rimwe mukumva gatanu. Yavuze ati duce imiserege, agasanga mwamaze guheza. Mugerageze rero mwebwe mube abenegihugu beza, ntimuri ntama, muri abantu b'incabwenge, muzogamburukira musitanteri, kandi twese turi kumwe, twese birashoboka. Mugire urunani hagati y'indongozi na mwebwe. Indongozi ikora nabi ntimuze mutinye kuyishengeza, ntimuze mutinye indongozi ikora nabi kuyishyira ahagaragara, ishaka ikosore yase naho nta kundi. Umva ruca tuvuga tuti genda ube umwenegihugu mu bandi, nawe urongogwe mu bandi.